Mah te he tu tu chun ah kan zapi thazaang lak ṭi dingah kan cathiang cu si Filipi dal khat caang ruknak a si. Kan zapi ten vun rel tuah hna u sih. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal ko lai. Nan zapi cungah kaa lawm. Hi caang khat chung te ah hin a biapi bikin kan chim dingmi cu ka highlight mi pathum te khi si ko lai. Nan chungah hi rian ṭha a timi le a thawktu Pathian timi le a lim tiang in a ṭuan zungzal lai timi khi a bikin kan thinlung chungah vun chia hna usih law. Kum thar a phanh lai paoh ah hin keimah nan ka lawh a si ahcun kum hlun nan sining nan i ruat ṭhan lai i i phuhrung ngai in nan vun um lengmang lai i kum thar kum thar ahcun zeiti pungsan in dah ka nun lai, zeidah ka tuah lai timi pawl khi biachahnak ngan pipi nan ngei cio lai tiah ruahnak ka ngei. Ma cucu ka ngakchiat ten ka rak ṭhan dan Khrihfabu nih a rak ka ṭhanpi dan si i ngakṭah sian ka um lio hna cun zeitindah kan rak tuah tiah cun kum hlun i kan sualnak kan theihmi vialte kha catlap in a kan ṭial a kan ṭialter i ho i rel piaktu cu um lo mei kha rak kau i mei chung hna khan rak paih dih kha si. Mah nih khan kum thar ah a kan khamh ding cu lo ngai nain kum thar kan vun lut i a hlun kha lo ṭhan peng. A ruang cu caan kha amah ten a kal lengmang mi kha si. Tu tu chun kan chairperson nih a chim bang khan kum nih khan cun mi cu a vun kan tharter lo nain kum a kal lengmang mi chungah khan zeitindah kan nun caan a si lai, kan nun ning si lai ti hi minung nih kan vun zoh lengmang i thar kan i chuah lengmang mi cu si. Pakhat te kan hmuhsak ta met hna lai. Zeitluk in mi hi aw ka diary te ka vun i ken philh i ka diary hmaan ka vun thlak mi si. MDiv ka kai lio a luan cia kum hra 2015 December ni 27 lio ah 2016 ca i thlacam zei ka rak ti he kum 2016 ca thlacamnak pahra tiah mi nih rak ti cio tiah ka rak timi si he he kum hlun i a nun aa lung si lomi nih kan rak tuah tawnmi si. Tahchunhnak ah a hmu lomi nan um sual ah ka vun rel hmet lai mu. Pakhatnak, Enoch bantukin nitin ka nunnak ah Pathian he kan kalṭi lai ka rak ti. Pahnihnak, Abraham bantukin Pathian kha lung um lo tein kaa bochan lai. Lung awṭawm lo tein tinak si ṭheo lai cu. Pathumnak, Job bantukin zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh, lungsau in ka in lai. Palinak, Joseph bantukin nupa sualnak kha ka hnu ka chit lai. Panganak, Moses bantukin sualnak ah i nuamhnak in Pathian caah fahnak in kha kaa thim deuh lai. Paruknak, David bantukin bawmhnak a ratnak tlangpar kha ka cuan zungzal lai ka rak ti. Pasarihnak, Daniel bantukin zeitik caan paoh le khuazei hmun paoh ah Pathian kha ka pehtlaih lai. Pariatnak, Stephen, Stephen bantukin fahnak a ka petu hna kha ka ngaihthiam hna lai. Pakuanak, Andrew bantukin midang kha Khrih ah phanhpi kaa zuam lai. Pahranak, Paul bantukin hnulei thil kha philh in hmailei ah ka tli lai timi 2016 caah thlacamnak pahra tiah mi nih an rak i ṭial cio bantukin ka diary ka kau ṭhan tikah ka vun hmuh i ka thinlung a um ngai. Kum hra a vun luan cang i hi pahra hi ka si maw tiah cun ka si lo ngaingai ti khi ka ruat. Hi kum hra chung ka ruah tikah 2025 kan vun i thawk ka kha nan vun ruat cio ma ruat cio lo dik. Ka lung khi vun tho ngai i kanmah chungkhar khat kan si ko caah MNM Philip le a phoih pawl kha ka vun zoh hna. Ka lung diriam tuk i vikhat cu ah hi ti ning cun 2025 cu kan pi kong ko lai ka ti. Atu mino chairman an thim tharmi pa um rua lo. Johnny nih ah kum thar cun phung si zo zarh thum rau lai kan mah ning te kan si ko lai a ka ti. Mah cucu ah kan si tak dara ti khi kum a dongh lei ah hin ka vun ruat ṭhan. Khakha tahchunhnak ka chimmi si. Pastor pakhat dirhmun in 2025 ka rak thok ning ka tuah lai ka timi vialte ka laptop he in piah hna ning law ka hin piah ning law ah tiah vei ah. Nan ka mawhchiat tuk lai i kaa ṭialmi pawl nan hmuh si ahcun ka tuah lai, ka ṭuan lai, ka lim lai, cu bantuk ka ser lai ka timi vialte ka tlolhmi vun tam tuk tikah hin ka ṭuan hawi cung zongah siseh Khrihfabu cung le mino hna CE kan fale hna cung zongah hin keimah le keimah kaa ruah khin hmai mi hmai khap lo ngai in ka um i Pathian hmai khap lo ngai zong in ka vun um ve. Cucu sia cung zong nih zahan ah vun chimmi kha si. Amah zong a si ve ko lai pastor te hi kan si ko kan i lo ko. A dang zong hi Khrihfa upa zong nih hin 2025 nan rak i thawknak le nan biachahnak vialte kha hi ruat u law tu kum a vun dongh tikah khan zeitindah na thinlung a um ti khi na vun kir hnawh ṭhan ah khin thinlung khi phundang ngai in um lai ti ka zumh. Zumtu pumpak kan nunnak zongah 2025 kan i thawk i tukum cu nifatin Bible ka rel tuah lai ti bantuk biachahnak kan ngeihmi maw zarhkhat ah voikhat tal chungkhar pumhnak kan ngei tuah lai ti bantuk biachahnak kan ngeihmi maw hiti bak hin ka kal tuah lai hi hi tiah plan kan sermi vialte a rak um len i lungtho ngai in kan rak i thawk i tlawmpal ah caan karlak ah kan vaivuan ṭhan i kan ngol dih ṭhan. Cucu nan nunnak ah thil tampi um cio lai ti ka ruah. Cu bantuk vun ruah tikah cun kan nunnak hi thachia ngai, thachiat awk ngaingai a si. I phuhrung ngai in kum hi kan vun chuak. Nain nihin ah hin vun ruah awk ngai a si tiah ka ruahmi thil cu a dang te si. Ka rian ka tlamtlinh lo, khakha ti ka rak timh nain ka rak ti kho lo, khakha tlinh ka rak i zuam nain ka rak tlinh kho lo, kha thil kha ka lim bak lai ka rak ti nain ka lim kho lo tiah ngaihchia ngai le phuhrung ngai in kan ummi hna khi kanmah ngaih lawng rak si loin Pathian ngaih hna zeimaw cu mu a dihlak cun si lai lo nain zeimaw thil cu amah Pathian ngaih hna si hnga maw ti tu hi khua ka vun ruat ngai. Khi kanmah tlinlonak kong lawngte si lo khin Pathian nih a rak tlinter lomi thil hna zong khi zeimaw thil cu a rak si bia si seh law ti hna khi ka vun ruat ngai. Pathian nih a caan a za rih lo a ti ruangah a rak tlinter lomi thil hna thil zeimaw cu a tampi men lai tiah ka ruah. Kanmah tlinh khawh lo bia nakin Pathian nih a tlinter rih lo bia a si hnga maw ti hi ruah awk a um ngaingai. Paul nih cun Filipi khua Khrihfabu kha zeitindah thazaang pek hna? Nan chungah rian ṭha a thawktu amah Pathian nih hin a rian cu a tlin tiangin a ṭuan zungzal ko lai tiah a rak ti hna. Cucu khamhnak kongah thazaang a rak pekmi hna si a dang thil zongah tampi pehtlaihnak a ngei i cucu a rak thawktu amah Pathian a si i cu a thawktu pa cu a lim tiang a ṭuantu zong a si ko lai timi thazaang a rak pek hna. Hi ni caan chung vialte zong ah hin amah nih an umpi ko hna lai. A lim tiang a ṭuan zungzal ko lai tiah thazaang a pekmi hna hi tutan 2026 cu thazaang a kan petu Baibal caang siseh ti ka duh ngai caah hin hi chung hin thazaang lakṭi dingin kan vun sawm hna. Cucaah pakhatnak ah 2025 kan zoh ṭhan ah hin khi i phuhrunnak le khi i ngaichihnak le lungretheihnak le thilrit bantukin si loin lunglawmhnak he kan hnulei hi zoh hna usih ti hi pakhatnak ah vun sawm kan duhmi hna cu si. Ka chim cang tunai ah 2025 kan vun zoh bak ah khin zei dah aa lawh tiah cun tu hi audit tuah vun si lio cang i mah le mah khi audit aa tuahmi bantuk khin thinlung ah um ko cu. Audit kan i tuah peng pumpak kan nunnak hi kum a dongh ah hin audit kan i tuah tikah Kum thak kai kan rak i thawk ning tunai ka chimmi vialte kan chambaunak kan vun i hmu chin, kan tlolh kan tlolhmi thil tete an hung lang dih. Cun kan thiam lomi tete zong a hung fiang thluahmah. Cun kan palh sualmi tete, kan chim sualmi tete, kan hrawh sualmi tete thil zong an hun langh thluahmah tikah hin cu nih cun thachiatnak zong a chuahpi ngaingai. Hruaitu dirhmun hrim cun khakha hnulei ah vun pial ṭhannak ding thil tampi a chuahter ṭhan khawh. Nain Paul nih cun kan ruah ning kha kha bantuk kan ruah ning kha phundang deuh tein ruat hna seh ti hi a kan duh. Zeitin a ti? Hnulei kha zoh hmanh u, ahodah a rak thawktu kha si? Na nunnak kha Laitlang na um lio in, Malay na um lio in, Kawlrawn na um lio in na rak thawk ning kha vun ruat ṭhan hmanh law a thawktu taktak kha hodah si ti si ahcun amah Pathian kha a thawktu a si ti hi vun ruat ṭhan hmanh law kha a rak thawk kan nihin ni tiang 2026 an i khatnak ni kan phak ni tiang hi a taktak cun aa thawk ka in a rak ṭuan zungzal mi hi amah Pathian a si ko ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. Cu nih cun thil tampi kan ruah ning kha a vun thlen khawh, a vun merh khawh ti hi ka ruahnak a si. A thawktu Nihin ni ah Paul nih ka zawn i a chimmi cu khamhnak kong he aa pehtlaimi kha si bik. Nihin ni ah zumhnak na ngeih khawhmi zong hi a thawktu hodah a si? Nangmah na fit tuk ruang le na zat tuk ruang le hawi hlei in a zum kho lomi hna nakin khua na ruah khawh deuh ruangah na zumh khawhmi a si lo ti hi Paul nih a ruahmi cu si. Na zumh khawhmi hmanh hi a rak thawktu cu amah Pathian a si. Nihin ni tiang na nunnak vialte Pathian na tlaihchan khawhmi, Pathian na dawt khawhmi, thla na cam khawhmi, rawl na ulh khawhmi vialte hna zong hi a rak thawktu co dah si ti ahcun amah Pathian a si. Cu bantukin nihin ni kum thar ni ah biakinn he ṭhen lo tein biakinn hna i na rak phanh khawhmi le rian na ṭuan pah te zong in online in thawngṭha hna na ngaih tawn khawhmi hi nangmah ruangah si lo i a rak thawktu Pathian ruangah si ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. A thawktu Pathian mit in kan hnulei hi kan zoh ṭhan a si ahcun kan hmuh ning aa thleng timi hi ka chim duh taktakmi cu si. A thawktu hodah si kanmah maw kan si Pathian ti si ahcun Pathian a si. Cu ruangah a luancia 2025 lawng kha ruat ko hna usih. Thong zahan ah khan hal kan duh ngaimi hna cu 2025 chungah naa ngaichih bikmi thil pahnih in rak kan chim tuah ti hrawng khan vun va i hal kan duh hna nain caan kong kha ka vun ruat i um ko seh tiah ka vun i ṭhul ṭhan. 2025 ah vai ah naa ngaichih awk thil pakhat in hei ruat hmenh silole pahnih in ruat hmenh pathum zong in ruat hmenh zeidah an si kha na tuah sualmi na palh fialmi sualmi vialte zong kha a taktak si ahcun Paul mit in kan zoh si ahcun Pathian vel tangah an rak um dih ko. Kha na palhmi vialte, na sualmi vialte, na chim sualmi, na tuah sualmi vialte zong kha Pathian vel tangah an rak um dih. Na tlolh sualmi thil vialte zong nih khan Pathian vel le zaangfahnak cu a rak kham kho hlei lo ti hi chimh kan duh hna. A luancia na nunnak kha zoh ṭhan hmanh. Pathian nih zeitindah an rak hruai, zeitindah an rak kawh auh i, zeitindah harnak chungah an rak bawmh i, zeitindah kha muihnak chung khan an rak cawi an rak chuah ṭhan i, nihin ni ah hi tluk in a sunglawimi chungkhar an pek i, thlarau lei chungkhar zong an pek i, hi hmun le hi ram an phanhtermi hi na ruah ṭhan lengmang i nihin ah hin biatak ten na ruah si ahcun khakha na chambaunak vialte le na palhnak vialte le na sualnak vialte zong nih Pathian vel cu a hrawk kho lo timi tehte si cu. Na rak ṭhat tuk ruang le na si khawh tuk ruang le na rak fel tuk ruang le hawi hlei tein na rak zat pah reng ruangah khakha Pathian nih a rak tuahmi si lo. Cucaah cun nihin ni hi na sining vialte hi na cuanh ṭhan a si ahcun hihi kan sualnak, kan palhnak le kan tuah sualmi vialte zong nih hin Pathian vel le dawtnak cu a rak hrawk kho lo, a rak kham kho lo timi tehte cu pumpak pakhat cio kan nunnak ah hin um ko ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. Cu mitin hnulei caan kan zoh lo sual a si ahcun kan hnulei caan hi kan zoh ahcun i ngaihchihnak le khat le khat sual i phawtnak le i mawhchiatnak i lunghrinhnak le thil ṭhalo phunphun tu hi mah nih hin a kan nenh ko lai. Sihmanhsehlaw Paul nih a kan chimhmi mit in kan hnulei hi kan zoh si ahcun lawmhnak lawngte a thawktu Bawipa a rak si caah hin i lawmh awk lawngte a si ko ti hi pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak ah zumh ngamnak he zumh ngamnak timi bia he confidence khi ka chim duhmi si. Okay, zumhnak ka tia le faith a kan ruah sual lai tiah. Zumh ngamnak he hmailei hi zoh ko hna usih law hmailei ah kal ko hna usih ti hi pahnihnak ah Paul nih a kan sawmmi ah hin aa tel. Zeicahtiah a chimmi cu a lim tiangin amah nih a ṭuan zungzal lai a ti. Pathian hi a thawktu lawnglawng si loin a limtu zong amah si ko lai. Cucaah cun kannih cu kha khan kan zumhnak kha kan bunh i zumh ngamnak he kar a hlang dingmi kan si ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. Cu ruangah ṭihnak si loin zumh ngamnak he 2026 zong he kar hlang hna usih tiah MBC chungkhar kan sawm hna. 2025 zong kha kan ruah ṭhan si ahcun, kan cuanh ṭhan si ahcun zawtfahnak chungin Pathian nih a rak kan khamh ko. Lungretheihnak chungin Pathian nih a rak kan luatter ṭhan lengmang ko. Harnak chungin Pathian nih a kan chuah ṭhan lengmang ko. Fahnak chungin damnak a kan pek ṭhan lengmang ko. Kha Pathian ṭhiamṭhiam nih khan 2026 zongah hin a kan umpi ko lai i amah nih a thawkmi rian hi amah nih a lim tiang a ṭuan bak ko lai ti hi Paul nih a zumhmi si. Cucu Filipi khua Khrihfabu sin zongah a chimmi cu si. Kan ton khawhmi harnak ruangah hin thachiat le lungruang kan um ding si lo. 2026 ah hin 2025 nakin a fak deuhmi ton a har deuhmi thil zong kan ton khawh. Zawtfahnak pi kong zong kan ton khawh, accident zong kan ton khawh. Thil hi thihnak tiang zong kan ton khawh ti hi zumtu nih zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi a si. Hi kan tonmi vialte zong ah hin thachiat le lungrawh in kan um ding si lo ti hi Paul chimmi chungah kan hmuh. Zeicahtiah kan tonmi thil vialte hi Pathian mit in cunglei mit in kan zoh si ahcun ton a rak herhmi thil zong hi an rak si dih kho ko ti hi Paul chimmi chungah kan hmuhmi cu si. Tahchunhnak ah zohhmanh u law kawngthun pakhat namte tha taktak a chuah khawh nakhnga ding ah khin zeidah rak herh hmasa ti si ahcun kha thir thluan chia pi cirik zong e dihmi kha khi a langmi namte ṭha taktak a chuah khawhnak ding ahcun zeitindah tuah hmasa hau ti ahcun meiṭil chungah a linh dih tiang a sen dih cikcek tiang rawh hmasa a hau. Cu rawh dih hnu ahcun vun chuah i solung cungah sobul in he tiah vuiza ring lo den hmasa a hau. Kok dihlak nem dihlak den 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 i cu dih hnu ah tikik chungah paih a hau. Cu dih hnu ah chuah ṭhan i he lung le sahrei in he tiah a ṭha lomi a ci vialte kok dih tiangin hnor le cuticun tat a hau. Cu hnu lawngah nam a ṭha taktakmi a chuak kho. Cu nih cun zeidah kan chimh tiah cun mei chungah rawh kan herh ve tawn cu kanmah zong hi mei chungah sen cikcek in lin cikcek in nem kho lakin rawh kan herh caah hin mei chungah rawh kan si tawnnak hi si. Cucu kan philh lo dingah biapi ngaingai. Solung cungah den chih hmasa hnu lawngah hman awk ṭha kan si ruang zongah rak si kho men. Sahrei in lung in kok dihlak vuizan vuithong in hnor hnu lawngah hman awk ṭhami nam kan si ding si ahcun cuticun nunnak nih hin a kan tuah ve ko lai ti zong hi zumtu nih kan philh lo dingah biapi ngaingai. Ka langhter duh bikmi cu 2026 chungah hin kan ton dingmi thil hi a tampi. Timhcia in zumtu cu um hna u sih. Kan ton dingmi pawl zong hi kan ton a herh ruangah kan ton dingmi a si ko lai dah kaw ti hi atu tein thlacamnak he i thawk hna u sih ti zong ka hin vun sawm kan duh hna. Cu vialte cu kan ton a herhmi a si. Socer pa nih hin a herh a ti ruangah a kan rawh a si ko lai. A herh a ti ruangah a kan tat a si ko lai, a kan den a si ko lai ti zong hi zumtu nih kan ruah chih dingah biapi ngaingai i amah nih cun nikhat khat ah cun a lim te ko lai ti hi zumh ngamnak he hmailei ah karhlan dingin pahnihnak ah a kan sawmmi cu si. Zeicahdah zumh ngamnak he cun kar kan hlan lai? A cang dingmi thil kan hngalh ruangah si lo, kan theih chung ruang zongah si lo. Nain zeizong vialte a tlai dihtu pa amah Pathian kan hngalh ruangah hin zumh ngamnak he kar kan hlan dingmi a si ti hi pahnihnak ah Paul nih a kan chimhmi cu si. Pathumnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu timh ciammam in nihin ah hin nung tuah usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Zeicahtiah nan chungah a thawkmi rian ṭha a ti. Nan chungah hin Pathian nih a thawkmi um cang, rian ṭha, thil ṭha a chiah cang, a thawkmi um cang. Cu rian ṭha tiah tunai kan vun relmi te kha Paul zumhnak ka hin cawnpiaknak kan hmuhmi cu kan chungah hin Pathian nih rian a ṭuan. God works in. Pathian nih kan chungah rian a ṭuan cucu kan nih nih workout kan tuah. Gym ah kan kal i he workout kan tuah. Khakha kan tuahmi bantuk khan Pathian nih kan chung i a ṭuanmi kha kan nih nih ṭuan chuah ding ah nihin ah hin kan i zuam dingmi si caah hin nihin ah hin timh ciammam tein nung usih ti hi ka duh. Khuai ah kan sak zongah mi Khrihfabu nih khuai ah an sa cio bal ti sak sawsawh phun si loin zei tinhmi he dah khuai ah hi ka sak. Khuai ah kan cawn tikah Bible study kan tuah zongah CBC USA mino department nih tha a kan pek caah data an lak caah ti si sawh si loin Bible study kan tuah zongah zei bantuk tinhmi he dah kan tuah. Fan kan kawl zongah ma cu si kan i pumhmi vialte zong hi si dih timh ciammam ten nun ding ka hin Paul nih thazaang a kan pekmi si. Workout kan tuah a hau a hau. Pathian nih kan chungah rian a ṭuan ti cu kan i hngilh karak hin Pathian nih zeizong vialte a ṭuan dih i khuaruahhar in a kan thlen i khi a kan mongh peng ko ti khi khatlei ah a hmannak zawn percent zeimawzat cu a um lai nain cu nakin Paul nih a chim duh deuhmi cu Pathian nih kan chungah rian ṭha a ṭuan a timi zeidah si ti ahcun nangmah nih na ṭuan chuah khawh nakhnga ding caah Pathian nih hin na chungah ṭuan duhnak le ṭuan khawhnak ruahnak thazaang lungthin an pek. Cucu Pathian nih na chungah a ṭuanmi cu si. Ṭuan khawhnak dingah lungthin an pek, ruah khawhnak zong an pek, thazaang zong an pek. Ca cun na cawlcangh hau, na ṭuan a hau. I hngilh kar i Pathian nih ṭuanpiak mi phun si loin kan chung ah hin Pathian nih ṭuan khawhnak a chiah cang dakaw ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. Cucaah Khrihfabu zong nih hin 2026 ah hin biatak tein timh ciammam in kan ṭuan khawhmi paohpaoh hi biatak deuh in kan ṭuan i kan i tharchuah a hau ti hi tuchun ah thazaang pek kan vun duh hna. Cu ruangah 2026 hi keimah pumpak nunnak ah siseh, MBC Khrihfabu caah siseh, 2026 hi cu tharchuah kum bak siseh ti hi ka thinlung ah a um. Mah hi kaa timhtuah chung vialte mah rumro hi ka thinlung a um tlang zong ah kaa tar lo hi cu ka vun langhter bia si. 2026 hi pumpak kan nunnak zong kan i tharchuah kum si tuah seh. MBC Khrihfabu zong hi kan i tharchuah kum bak si seh ti hi ka duh ngaingai. 2026 cun tuak u law August thla kan vun phan lai kum 12 bak kan tling lai. Kum tling number tling bak kan si ve cang lai. Kum 12 chung vialte hnulei khi cuanh ṭhan hmanh u law keimah nakin tam deuh pi nan hngalh. Kei nih ka hngalhmi cu Jubilee lai i kan tuanbia tete ka vun hlat i ka vun ṭial i computer ah keimah hmanh khi mitthli luang dengmang phun te khin lungkuai te si tiah ka ti peng. Hi kum 12 chung vialte zoh hmanh u law nihin ni ah hin kum 11 a rauh hnu ah hin Nan zoh si ahcun vai a cheukhat cu mitthli tlami hmanh nan um lai ti ka ruah. Kum 12 chung Pathian lamhruainak lawng te a si. A hram thuk tein chairman a ṭuanmi in, upa a ṭuanmi in, ke pastor in zeizong vialte minung porhlawt ruamkainak tuah hmang hlah u law keimah zong nih kan upat hna. Pathian um zeitluk in dah Pathian nih an rak umpi hna i zeitluk in dah hi kum 11 chungah Pathian nih hi dirhmun a kan phanhter timi ruah ah hin khuaruahhar taktak a si. Kum 12 chung a kan umpitu Pathian nih hin hmailei zongah a kan umpi lai i hi nakin ṭha chinchin in a sunparnak caah hmual ngei chinchin in rian zong kan ṭuan kho lai i vawlei ah a pennak a kauhnak hnga ding caah hin Pathian nih hi kan si tawn ning nak zong hin sinak ṭha deuh ah a kan hruai hrimhrim lai i a kan bawmh hrimhrim lai timi ruahchannak nganpi he hmailei ah karhlang hna usih ti zong ka hin vun sawm le thazaang pek kan duh hna. Cu kan lamthluan chungah 2026 chung kan i tharchuahnak kum ah hin hrawh a herhmi cu kan hrawh ngam a herh. Remh a herhmi cu kan remh ngam a herh. Ngol a herhmi, a kan bawm lomi, kan thlarau ca zongah a kan bawm lomi, kan thinlung kan ruahnak ca zongah a kan bawm lomi, Khrihfabu ṭhanchonak ca zongah a kan bawm tuk lomi, kan tuah pengmi um si ahcun cu zong cu ngol a herh ahcun ngol a herh. Chap a herhmi um si ahcun chap a herh. Atu zongah kan pastor pa nih zeidah a tuah ti ahcun Khrihfabu hmuitinh panga kan rak cawn lio zong i a dikthliar dengmang nawn i kan rak chimmi nawlbia ngan Bawi Jesuh nih a kan pek tami nawlbia ngan le Bawi Jesuh nih a kan pek tami ṭhiamṭhiam rian ngan kan ti lai cu The Great Commission Matthai thawngṭha 28 a donghnak 19 i Bawi Jesuh nih a kan pek takmi cung hngat in kan pastor pa nih tukum dongh lai tiah khan MBC Vision and Mission timi a kan draft piakmi um i nihin hi amah nih cun a va hrilhfiah te lai nain nihin hi caan ṭha si rua ti ka ruah hi tluk kan tlinmi hi MBC Khrihfabu hi zeitin a fiangmi 2026 thok in cun hihi kan vision hi zeitik hmanh ah ruah chih bu in a lungfim cangmi paoh nih kan kal ding le kan tuahmi paoh zong hi hi vision lei ah kan hruaitu a si maw si lo ti ruah bu in kan kal ding hi vision a kan ngeih piakmi si cucu amah pumpak nih a ngeihmi si lo Bible ah Jesuh Khrih nih Khrihfabu ca a rak ngeih ciami vision kha a tawifiannak in vun langhtermi kha si. Worship, equip and serve a ti. Vision timi cu tu hnu kum nga, kum hra, kum 20, kum 100, kum 200 ah hi Khrihfabu hi zei bantuk khi dah siseh ti na duh. Zei bantuk khi dah siseh ti na duh. Ka hin a kan langhtermi cu a dang he dikthliar ka chim lai lo mu. Tahchunhnak ka lak bia kha si. Zeitluk in dah Khrihfabu caah tu kan kal laimi a ṭhat ti kha. Worship a ti hi worship timi hi zarhpini hi zarhkhat vikhat kan rak i pumhmi worship khi chim duhmi si lo. The Great Commandment is Jesuh nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak mu, na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai timi khi chim duhmi si mah worship timi hi. Cucaah cun tu hnu kum hra, kum nga, kum zakhat zongah MBC Khrihfabu hi zei bantuk image khi dah ngei seh tiah cun Khrihfabu chung ummi vialte hi Bawipa Pathian kha a lungthin dihlak, a ruahnak dihlak, a nunnak dihlak in a dawmi Khrihfabu a si lai, zumtu pumpak kan si lai timi vision khi chim duhmi si. Pumhkhawmh caan sawsawh khi chim duhmi si lo. Equip hi Khrihfabu hi zumtu vialte a sersiam lengmang mi equip a tuah lengmang mi Khrihfabu a si cang lai timi a si te lai. Atu a si khawh lo hmanh ah atu zong a si peng ko cu mu. Nain cucu equip zumtu a chung ummi vialte equip a tuahtu a sertu a si lai timi vision a kan ngaih piak mi si. Cu equip tuahmi vialte hna cu vawlei cung khuazakip ah hika zong ah maw, chungkhar zong ah maw, community ah maw, ka dangdang zong ah maw, serving a tuahmi, Pathian ca rian a ṭuanmi cu Khrihfabu cu a si lai timi vision fiang ten, tawi fiang ten, kum khat chung hmanh thawngṭha chim lengmang khawh ding kan vision cung hngat in cucu thil tampi a fun khomi biatawi te ka hin pastor pa zong nih a vun kan ṭial piak cangmi a si. Kan rak chim cang kha. Khrihfabu hmuitinh panga kan rak chim lio ah ka highlight mi anak tete khi zoh law hi mission a vun kan ṭial piak mi cu si. Worship timi ka vun chim cang. Ministry kan timi zong hi zeidah si tiah cun kha the great commandment timi nawlbia ngan na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai timi chung ta kha lakmi a si. Cucu ministry kan timi cu si. Kan innpa vawlei cung i innpa timi cu kan bawmhnak a herhmi pawl kha innpa timi cu si. People in need. Mah kha innpa dawt timi ministry kan ti lemang mi cu kha cung khan aa hngatmi si. Fellowship kan timi khi khoika ta dah lakmi si tiah cun kan pastor pa nih hin The Great Commission timi Matthai thawngṭha 28 hlei kuanak i khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. A zummi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u timi khi fellowship timi sullam cu si. Kha a zummi tipil a ing cangmi hna kha Khrihfabu chungah fellowship baptize baptism timi cu mu cu si. Hmun khat te ah fellowship kan um i kan i zohkhenh timi kha si. A palinak kha khin aa bawmmi si discipleship timi cu si si kha a zummi hna kha va cawnpiak hna u a timi kha discipleship timi cu si. Kha kha the Great Commission chung ta ṭhiamṭhiam kha lakmi a si. Panganak ah timi cu kha evangelism khuazakip ah va kal law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u timi kha evangelism timi cu si. Cucaah cun Bawi Jesuh nih biapi bikin nawlbia vialte kan Bible chung i ke hlan lio i Judah mi hna nih an rak zulh lengmang mi Bible chung vialte zong i a fun dihtu nawlbia ngan timi the great commandment timi love God, love neighbors timi cung hngat in le Van le vawlei sunparnak vialte ka Pa nih a ka pek cang cu cah zeidah tiah zultu hna kha biapi bik in a cah takmi hna rian ngan the Great Commission cung hngat in khan Khrihfabu caah kan vision le kan mission zong kha sia cung nih tihin kan pastor pa nih a vun kan tuah piak cang tikah hihi step one a si. 2026 hi hi thil khi zohchih lengmang buin meeting biachahnak lengmang lawng nih a hruaimi Khrihfabu si loin Baibal ah Pathian nih a kan ngaihpiak ciami vision tinhmi in aa hruaimi a kalmi Khrihfabu kan si ding le kan biachahnak le kan ceihmi vialte zong hi hi lei ah kan hruaitu si maw si lo timi tahfung khi standard a chiahmi tahfung bantukin cucu ka he a kan hruaitu a si lai. Hihi kan chiah sawsawh cun kan phunghram cauk chungah khan a um sawsawh ko lai. Zeihmanh kha a ṭhahnem tuk lai lo. Ca cun chiah sawh dingmi a si lo i Khrihfabu department kip le committee kip zong nih kan tuahmi vialte hi hi vision lei ah hin hi vision lei ah hin a kan hruai maw? Hi vision lei hin a kan hruai maw? Ti kha ruah chih lengmang. Department kip nih vision, mission kan suai tik zongah hi pi then aa pehtlai pengmi a si lai. Phunphun khan suai khawh si. Mino zong hi cu bantukin mino department zong hi kha vision le mission vialte kha ṭha tein ṭial dih a si lai. 2026 chungah hin kan tuahmi vialte zong kha cu vision mission lei ah a kan hruaitu ding si lai i khakha cu atu ah vun chim len rih dingmi kha a si lo. 2026 hi Khrihfabu zong kan i tharchuah kum si cang seh ti ka duhnak kha ka vun langhter duhmi a si. Ka chim duhmi cu Pathian nih kan chungah a ṭuan cangmi, a chiah cangmi rian ṭha hi kannih nih work out kan tuah a herh. Pumpak kan nunnak zongah, chungkhar kan nunnak zongah, Khrihfabu kan nunnak lamthluan zongah hin tharchuah a herh ti hi ka chim duhmi si. Cuti kan i tharchuah lo ahcun chungkhar nunnak, pumpak nan nunnak zong khi zoh cio hmanh u. Kum nga na si lio le kum hra na si lio zong khi zeipi ah aa dang lai lo. Kum hra na si lio le kum 20 na si hnu zong khi a zeipi ah aa dang lai lo. Number tu khi aa va thleng pah lai i mati hrawnghrang peng khan a kal lai. Khrihfabu zong Khrihfabu a si lomi zong zei bantuk bu paoh a si. Khakha kan i tharchuah lo a si ahcun number kha cu tikhin aa thleng lengmang lai nain khan Thil kha amah ning nawn peng kha si lai. A donghnak kum 20, kum 30, kum 40, kum 50 a rauh a si ahcun Khrihfabu a tlau lai. Ma cu bantuk pungsan a si caah hin Pathian nih kan chung i a chiahmi a ṭuan ciami rian ṭha hi 2026 ah hin hruaitu upa vialte zong biatak in fakpi in ruat in work out tuah ding hi nihin ah hin Paul nih a kan chimhmi chung hin kan hmuh khawhmi si ko rua tiah ka ruah. Cucu Paul nih nan chungah a rak thok cangmi Pathian nih a thok cangmi rian ṭha amah nih a lim te lai sihmanhsehlaw nihin ah hin cucu kan nih nih work out tuah ding rian kan ngei tiah Paul nih a kan chimhmi si ko rua tiah ka ruah. Tlang kan kawm si ahcun nihin ah thil pathum kan chimmi si. Pakhatnak cu zeidah si? Ngaihchihnak mu, i ngaichihnak he si loin lawmhnak he kan hnulei caan hi zoh zungzal hna usih tiah sawm kan duh hna. I ngaichihnak ai zei a poi tuk e, ka tlolh le a poi tuk e ti si lo khin lunglawmhnak he hnulei hi a zoh khomi zumtu ṭha si hna usih. Zeicahtiah a rak thawktu kha Pathian si ko i kha chung vialte an rak umpitu zong kha amah a si ko ti hi kan chimmi cu si. Pahnihnak ah ṭihnak he ralchiatnak he si loin zumhngamnak he ralṭha tein hmailei hi zoh hna usih law hmailei ah kal hna usih. Zeicahtiah kan Pathian hi a thawktu sawsawh, a kan thawkpitu sawsawh si lo i a kan limpitu zong a si ko dah kaw ti hi pahnihnak ah Paul nih a kan chimhmi cu si. Pathumnak ah a kan chimhmi cu cu tlukin Pathian nih a kan umpi cang MBCC ning le pumpak chungkhar kan sining in chim ahcun Pathian nih kan chungah a ṭuanmi rian ṭha hi atu ah ṭuan chuah i zuam hna u sih. Zeicahtiah amah nih a kan ṭanpi lai, ṭih ding pakhat hmanh um lo. Amah nih a kan umpi lai, a kan ṭanpi lai i kan chung i a chiahmi thil ṭha hi a lim hlan lo kannih zong nih kan ṭuan ve zungzal lai ti hi kum thar ni ah thawngṭha hrawmh le sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um si ahcun Pathian sunparnak ca le Khrihfabu caah si ko seh.